бухарца, тӀаккха вовшийн юкъахь дезарца а, дашарца а, юкъаметтиг а хаза лелорца а, вовшийн сутара дохуш, вай къоман хаза хила долуш долу Ӏадаташ тӀедала гӀерташ. Вай къоман хаза хила долуш долу Ӏадат ахь хьахдахь, стагана хӀун дуьйцу те Ӏадат, хӀун дуьйцу те ахь ойла е. ХӀан-хӀа, бусалба динехь далил ду Ӏадат. Ал-Ӏадату мухьаккаматун боху пайхамар, къаӀидату шарӀи. Ӏадат хьукам деш ду хьуна шен тӀехь, Къуръанан, суннатан дуьхьал мел дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьалха кечбина боьлху бахьанечу хенахь цо ца беана иза. Вай хьарам бу хӀара бакъ аьлла хаьттина, хьарам бац аьлла цо. Оха бохуш бац аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏаш волу мохк шайн Ӏадат тергалдина цо. Ша стигала воккхуш вуй санна, ша тӀехиъна хьавалийна йолчу Буракъ, Насафи бохуш волу Къуръан муфассиро дуьйцу, 40 000 шарахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везаш, йилхина йолуш йолу Буракъ. Цунна сатийсина йолуш йолу Буракъ. Хьава Байтул-Мукъаддасе хьакхаьчча, дӀатесна цо, дӀатесна, Жабраил малико пӀелг Ӏоьттича, оцу тӀулгах даьккхина долу Ӏуьрг тахана долуш долу. ДӀатесна цо иза. ХӀунда тесна цо дӀа, дӀайоло шарӀ иза? Яцара. Пайхамар везаш, тӀаккха везар дина метта йолчу йилхина йолуш йолу Буракъ муха йилхина, Дала къабул ма ю. Ӏадат ду хьо тӀехиъна волуш волу дин дӀатаса. Цундела дӀатасо боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цундела Ӏакъидат Ӏилман тӀехь олу иза, и хьан а даладой, Ӏадат шен тӀехь